Oh, tío. Esta palpetete, ¡A vos! nos estamos yendo y de repente la tipa se soltó. Y estrella, ¿no? Estrella. ¿Se escapó? ¿Una tambera? No. ¡Carbonera! Palabras. Qué buena una carbonera, mirá. Acá con el sobrino, primera pieza del día. Lo estamos a morir. Hace 5 minutos venimos. Hace 4 días estamos a pegar una. Perdida andaba. Cuando vi la cabeza pensé en una tambera. ¿Aparte no tengo arrancón o parado, vale? Qué bueno, vos. Hay que estar ahí, vos. Y van a empezar a aparecer ahora. Sí, sí, ¿Qué hay? Te da ahí,